كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل، ويفعل البعض من المأمور إن شق فعل سائر المأمور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 37-гӀа байт ю вай. وإن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل. ТӀаккха ومن أتى بما عليه من عمل. من أتى يعني من عمل. Ша Ӏамал йинарг шена тӀехь йолуш йолу, فقد استحق ما له على العمل. Оцу Ӏамална цунна хуьлуш долу ял хьакъ хилла иза. هذا البيت فيه إشارة إلى قاعدة يذكرها الفقهاء. ХӀокху байтехь ишар ю бакъоне Ӏелам наха, фукъахӀаша хьахош йолу. وهي, и хӀун бакъо ю аьлча, من أدى ما عليه وجب له ما جعل له عليه. Шена тӀехь дерг кхочушдинчунна, цунна ду, цунна и хӀума кхочушдарна билгалдаьккхина хӀума. وهذه القاعدة تنقسم إلى قسمين. ХӀара бакъо шин декъе екъалуш. ما يتعلق بالأمور الدينية أو العبادية. ТӀаккха дин Ӏамалшца доьзнарг ду, я дин Ӏамал, я Ӏибадатан Ӏамалш. Дуьххьарниг и ду. وهذا ينقسم إلى قسمين. И динца доьзна долу хӀума, иза юха ша шин декъе декъалуш ду. Ша общий мара правила. Шин декъе екъалуш ю, дин хьокъехь долуш долу хӀуманца, дуьненан хьокъехь долу хӀуманца. ХӀинца дин хьокъехь долу хӀума ша шин декъе декъалуш ду. عمل الطاعات, дика хӀуманаш дар, шолгӀаниг اجتناب المحظورات. ТӀаккха ца магийна долчу хӀуманах гена валар. فإذا عمل المسلم طاعة لله تعالى, бусулба стага АллахӀан муьтӀахь хуьлуш цхьа Ӏамал йича, من صيام, марха кхобийла цо, أو زكاة, закат лойла цо, فإن حسن الظن بالله, баккъала а АллахӀах дика ойла хилар ду-кх, أن تعتقد أن الله يثيبه على هذا العمل. АллахӀ Дала хьуна ял лур хилар оцу Ӏамал тӀехь, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. أما في الدنيا فلقوله تعالى, амма дуьненахь АллахӀ Дала аьллан дела: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. АллахӀах кхеринчун муьлххачу халонахь, гаттонахь АллахӀ аравала меттиг йийр ю, паргӀато лур ю. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Цунна ца моьттучу агӀор, цунна дагахь доцучу кепара АллахӀа цунна ризкъ лур ду. وأما في الآخرة فإن فاعل الطاعات موعود بالجنة. Амма эхарт доьзна долуш долу хӀума, цунна хуьлуш ял, дика Ӏамал йина волу стаг, цунна ялсаманица йина чӀагӀо ю цунна. بفضل الله ورحمته. АллахӀ къинхетам бахьана долуш, АллахӀ къинхетамца. وكذلك ترك المحظورات. Иштта ду вон хӀуманаш дитар. إذا تركها تقربا لله, АллахӀна герга вуьйцу цо и вон хӀуманаш Ӏаддитчи, хьарам долу хӀуманаш Ӏаддитчи, فإنه يستحق الثواب من الله. Иза АллахӀера йолий хьакъ ву иза. أما من فعل المحظورات أو ترك العبادة, амма вон хӀуманаш, хьарам хӀуманаш динарг, я Ӏибадат Ӏаддитинарг, فإنه يستحق العقاب في الدنيا والآخرة. Иза хьакъ ву таӀзар шена хила дуьненахь а, эхартахь а. أما في الدنيا فلقوله تعالى, дуьненахь ма АллахӀ Делан дош долан дела: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Сан зикрах дӀахьевзинарг, аьлча Къуръанах дӀахьевзинарг. Цунна хала долуш долу дахар хир ма ду аьлла. وأما في الآخرة, Къуръанах зикр олу АллахӀ Дала. Зикр аьлча шиъ маьӀна ду цигахь. تذكير الناس, нахана диканиг тӀехьехар, хьехам хилар, напоминание ю иза. Зикр аьлча уьш АллахӀ хьахор ду иза. وأما في الآخرة فإنه متوعد بالعقوبة والعذاب إذا لم يتب إلى الله تعالى. Амма эхартахь иза шена кхерам тесна ву, угроза ю цунна бохург ду-кх иза, цунна наказание хир ю аьлла, цунна Ӏазап хир ду аьлла. إذا لم يتب إلى الله تعالى. Цо нагахь санна тоба ца дахь АллахӀ Деле. أو يعفو الله عنه, я АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. ШолгӀаниг шин декъе екъалуш йолийра кхо правило. Цхьана декъе дуьненан, дин хьокъехь долуш долу хӀуманаш дара. Иза дуьненан хӀуманца хилар. Стаг шена тӀаьхьа дерг кхочушдичи, цунна цуьнан ял дӀаяла езаш хилар. То есть то, что он заслуживает. ما يتعلق بالأمور الدنيوية أو المعاملات. Дуьненан хӀуманаш, я муӀамалаташца связано долуш долу хӀуманца связано йолу правило. فإذا عاقد إنسان غيره على أمر, цхьамма барт бича кхечунца цхьана хӀуманна тӀехь, وقام بهذا الذي اتفق عليه، وقام بهذا аьлча, يعني فعل هذا الذي اتفق عليه. Бохургду, قام, يعني فعل, عمل боху маьӀна ду кхузахь. Иза стаг, масалан, шаьшшинна барт хилла долуш долу хӀума дан а дича, وقام بهذا الذي اتفق عليه ала мегар ду. اتفق ала мегар ду. فإنه يستحق الأجر المرتب على ذلك. Цо и Ӏамал йичи, цунна, цунах йолуш йолу награда, то есть кхузахь награда бохуш дерг. Ял яц юьйцуш ерг. Лууш дерг кхузахь именно даьхни, ахча, и тайпа награда ю. Иза цо и хӀума дарна, цунна йогӀуш йолу плата дӀаяла еза цунна, хьакъ волу иза. ولهذا أمثلة وفروع. Цунна масалш ду, цхьацца фуруӀш ду цунах схьадуьйлуш. منها, церах ду дуьххьарниг: استأجر إنسان شخصا ليبني له حائطا ب1000 ريال. Цхьамма кхиниг балха леци шена. Цо кхунна цхьа пен ботт. 1000 реал делча. Ну, рубль ларахь вай меттана, вай ахчанца. فإذا بناه فإنه يستحق ال1000 ريال. Цо и пен хьалабоьттичи, иза и 1000 реал, 1000 рублей хьакъ хуьлу цунна. 1000 реал догӀуш ду цу стагана. ومن أتى بما عليه من عمل فقد استحق ما له على العمل боху ду. Цундела и даьхни хьакъ хуьлуш ву и стаг. ШолгӀа масал: في المساقاة والمزارعة إذا استأجر من يقوم بسقي الأشجار. Масалан, мусакъа, цигахь цхьамма, масалан, цхьа кхиниг балха леци, дитташна хи дуттур долуш, أو زراعة الأرض, я латта дӀадуьйр долуш. فقام المستأجر بهذا العمل, тӀаккха и белхало, цо и Ӏамал кхочушйи. فإنه يستحق أجره عليه, цунна хьакъ ю и плата, ша и болх барна. لكن لو أخل بالعمل فإنه لا يستحق الأجرة. Амма нагахь санна цо цхьа упущение йича эцу шен балхехь, тӀаккха хьакъ вац иза боху. Иза йина йолчу упущение хьаьжжина хир ду иза. Вай просто масал далош боху цо, ну, вуьшта ша нюансаш иза иджара юьйцуш долу баб эцу разделехь хьахор ду. Цигахь фикъхӀ жайнешка хьовсур ду вай. Именно муьлха халал ю цо Ӏамалехь йинарг. ТӀаккха ша долу ахча ца догӀу цунна, я цхьа дакъа догӀу цунна, я цхьа дерг ца догӀу цунна иза кхузахь дуьйцур дац. КхоалгӀаниг: في الأوقاف والوصايا والجعالة. Масалан, вакъф ечу хенахь, я весет дечу хенахь, я джаӀала, масалан, сан хӀума яйна, ас бан и карийначунна оццул, оццул, хӀума ло ас аьлла. Сан جعله. لو أنه جعل مالا لمن عمل له عملا معلوما أو مجهولا. Масалан, цхьана стага даьхни обещать дича, я дича даьхни, шена цхьа определённый цхьа Ӏамал йича, я цхьа неопределённый муьлхха цхьа Ӏамал цо йича, хӀоккхул даьхни лур ду шена. فإنه يستحق الأجر إذا عمله. И стаг хьакъ хуьлуш ву, цо хӀара хӀоттийна йолчу йоланна, механна, цо и Ӏамал кхочушйича, цо и болх кхочушбича. فلو قال, аьлча, من أذن في المسجد فله 1000 ريال. Маьждиг чохь азан динчунна, цунна 1000 риал лур ду аьлла. فإن من أذن يستحقها. И азан динарг иза хьакъ ву цу йоле. أو قال, я аьлларг, من رد لقطتي فله كذا وكذا. Сан яйна хӀума суна юхаерзийначунна оццул-оццул хӀума ю аьлча. فإنه يستحق ذلك إذا ردها. И карийна хӀума юхаерзийча, и билгалъяьккхина ял цу стагана хьакъ хуьлу. Ну, цигахь шен нюансаш ю, и кхайкхийна хилар, хаа дезаш хилар, кхин-кхин бохуш. أو قال في الوقف. Я вакъф ечу хенахь стага эли, من صلاها في هذا الوقف. ХӀокху вакъфан, масалан, цхьа хӀусам вакъф йина, хӀокху чохь ламаз динчун, أو علم في هذا المسجد, хӀокху маьждиг чохь дӀахьехначун, فله من ريع الوقف كذا وكذا. ХӀокху вакъфах хуьлуш йолу доходах, масалан, цунна оццул-оццул хӀума ю аьлла. استحق ذلك إذا اتصف بهذا الأمر. И цу хӀуманна хьакъ ву иза, нагахь санна лакхахь хьахийна долуш хӀуманаш и куц кхунгахь далахь. То есть ламаз цо динахь я дӀахьехар цуьнгахь кхочуш хиллехь. Так, важа шолгӀа байт хьаоьцу вай. 38-гӀаниг. ويفعل البعض من الأمور إن شق فعل سائر المأمور. ТӀаккха ويفعل البعض من المأمور. Омар дина долуш долу хӀума хьоьга де аьлла ду. Царах цхьаъ, цхьа дакъа кхочушдийр ду, إن شق فعل سائر المأمور. Нагахь санна кхидӀа дисина дерг дан хала далахь, хала хилахь. Масалан, хьоьга цхьа хӀума де аьлла АллахӀ Дала омар дина, масалан, ламаз де аьлла дӀа а хӀоьттина. И дӀа а хӀоьттина ламаз далуш дац хьоьга. Вообще ца деш хье боху я хьоьга? Ца боху. Ваха хайий де баха. Ваха хайий де боху и ламаз. И боху ду иза. Цхьа дерг хала хилийра, ша дерг ца дуьту. Хьайн ницкъ кхочуш-кхочушдо, хьайн ницкъ ца кхочушка, Ӏадда а дуьтуш. هذا البيت فيه بيان أمر مهم. ХӀокху байтангахьа чӀогӀа коьрта хӀума билгалдаккхар ду. وهو, и хӀун ду? أن المكلف يفعل ما قدر عليه من المأمور التي أمر به الشرع. التي أمر به الشرع. Мукаллаф ву, мила ву мукаллаф? بالغ العاقل. Цо шен ницкъ кхочург дийр ду, АллахӀ Дала де аьлла, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, де аьлла, тӀедожийна долчу хӀуманах. ШарӀо тӀедожийна де аьлла, омар дина долуш долу хӀума шен ницкъ кхочург дийр ду цо. أما المحظور فيجب تركه كله. Амма АллахӀ Дала хьарам динарг, иза шадерриг дита дезаш ду. Кхузахь цхьа дакъа дуьтуш, важа леладеш, хӀан-хӀа, шадерг дита деза. والدليل على ذلك قوله تعالى, цунна тоьшалла АллахӀ Делан дош ду: فاتقوا الله ما استطعتم. АллахӀах кхера ницкъ ма кхоччу. وحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, иштта Абу ХӀурайрати хьадис, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Ас цхьана хӀуманах шуьга нахью дичи, цунах гена довла. Ма де аьлли, всё, гена довла. Сан ницкъ кхочий, сан дитталой, хӀан-хӀа, Ӏаддита дезаш ду-кх ахь эццу сохьта. وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Амма и дан дезаш долу хӀуманаш тӀекхаьччи, муха боху элчано. Амма ас шуьга де аьлла цхьа хӀума омар дичи, ницкъ кхочург де. Ницкъ кхочург. وحديث عمران رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, элчано аьлла: صل قائما. Ламаз де дӀа а хӀоттий. فإن لم تستطع فقاعدا. ДӀа а хӀоьттина дан ницкъ ца кхачахь, ваха хайий. فإن لم تستطع فعلى جنب. Ваххин даница ца кхачахь, агӀонга тевжина, дӀавижина. الأصل في المأمور أن يفعل كله. Ша АллахӀ Дала я шарӀо де аьлла тӀедожийна долчу хӀумангахь основа хӀун ю? И шадерг дан дезаш хилар ду. ويأتي به كاملا, дуьззина иза кхочушдан деза. لكن إن لم يستطع, амма и кхочушдан ницкъ ца кхаьччи, فإنه يأتي بما قدر عليه, шен ницкъ кхаьччарг дийр ду цо. ولذلك أمثلة كثيرة, цунна дуккха масалш ду. منها, оцу масалшах дукха, الوضوء, ламаз масала. الأصل القيام بالوضوء بتمامه. Ша буххамма основа хӀун ю, ламаз шен кхоччуш дуьззина эца дезаш ду. فإن لم تستطع على جميعه, тӀаккха хьан ницкъ ца кхаьчча, масалан, массо а ламаз дуьззина кхочушдан. كما لو وجد في الجسد جرح ونحوه. Масалан, дегӀехь цхьа чов ю. فإنه يمسح عليها. Цо цу тӀе масхь дийр ду. ويتوضأ لباقي الأعضاء. Бу юха йиссинчу шен меженашна ламаз оьцур ду цо, йила юьлуш. وإن عجز عن الوضوء. Нагахь санна ламаз эца и гӀорасиз хилахь, فالتيمم, тайм дийр ду цо. وكذا لو كان عنده ماء ويكفي لغسل بعض الأعضاء فقط، فيغسل به ما قدر عليه. Иштта, масалан, стаге цхьайолу меженаш йиллал хи ду цуьнгахь. Цхьаерш бай, масалан, ши куьг, юьхь, ши куьг бай йила хи дац цуьнгахь. ТӀаккха цо шен и йила ницкъ кхочу меженаш юьлур ю цу хица, кхин шегахь хи дацахь. Важа йиссинчун тайм дийр ду. ШолгӀаниг الصلاة, ламаз. الأصل أن يأتي المكلف بها بكامل شروطها وأركانها. Тоже основа хӀун ю цу ламазехь, иза и ламаз мукаллафо кхочушдар шен шарт, шен условишца, шен арканашца. فإن لم تستطع فيأتي بما قدر عليه من شروطها وأركانها. Ницкъ ца кхаьчахь и дерриге кхочушдан, шен ницкъ кхочург цу арканашах, рукнашах кхочушйийр ю цо. على قدر الطاقة. Ницкъ кхачаре хьаьжжина. فإن عجز عن الإتيان بها قائما فإنه يأتي به قاعدا. Нагахь санна дӀа а хӀоьттина уьш я цу ницкъ ца кхачахь, вахийна кхочушйийр ю. وإن عجز عن الإتيان بها فقاعدا فمضطجعا. Нагахь санна вахийна кхочуш ницкъ ца кхачахь, дӀатевжина кхочушйийр ю. وإن عجز عن استقبال القبلة صلى قدر استطاعته وهكذا. Къилбан тӀевирзина цунна ламаз дан ницкъ ца кхаьччи, шен ницкъ кхачаре хьаьжжина дийр ду. زكاة الفطر. Иштта, масалан, мархий сахь. الأصل إخراجها كاملة. Основа шадерг и дӀадала дезаш хилар ду. فإن لم يكن عندك إلا نصف صاع فينبغي عليك إخراجه. Ах соӀ бен хьоьгахь дацахь, иза арадаккхар там болуш ду. Иза дӀадалар там болуш ду. الحج, доьалгӀаниг, масала, иза хьаж, масалан. الأصل فيه أنه بالبدن والمال. Дукха хьолехь основа хьажехь хӀун ю, иза даьхница, шен дегӀаца стага деш ду иза. فإن عجز المكلف عن البدن حج بماله. Ша шен дегӀаца и дан цунна ницкъ ца кхаьччи, гӀорасиз хилчи, шен даьхница дийр ду цо. То есть цхьа кхиниг лаца а лаьцна, ша цига лелавойтур ву цо. أو فعل ما قدر عليه, я шен ницкъ кхаьччарг дийр ду цо. Или ووكل عما يعجز عنه. Я векал вийр ву шен гӀорасиз хуьлуш верг, и дан ницкъ ца кхаьччи, кхиниг векал вийр ву цо, масалан. الإنكار المنكر. Масалан, вон хӀума и ма де аьлла, порицание яр. إن لم يستطع الإنكار باليد فإنه ينكر باللسان. Стеган ницкъ ца кхаьчча инкарло ян куьйгаца, шен маттаца йийр ю цо. أو بالقلب إن عجز عن اللسان. Я маттаца инкарло йийр ю цо, порицать дийр ду цо и хӀума, шен маттаца дан ницкъ ца кхачахь, то есть шен дагца порицать дийр ду цо, шен маттаца дан ницкъ ца кхачахь. Ва амма хӀинца иза АллахӀ Дала де аьлла долу, я шарӀо вайга де аьлла долуш долу хӀуманаш дара. وأما اجتناب المحظور, амма хьарам долчу хӀуманах генавалар, فيجب اجتنابه كله. Кхузахь тӀаьхьа ду цу хьарам хӀуманах полностью ша долчух генавалар. Цхьаъ дуьтуш, важа лелош, хӀан-хӀа, иштта дац. وكل طرقه ووسائله. иштта цу хьарам долчунна тӀебуьгуш болу массо а некъах генавалар. ودليل هذا حديث أبي هريرة المتقدم. Кхунна далил хьадис ду, Абу ХӀурайрата дийцина долу. أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, элчано элира: فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Ас шуьга нахью дича цхьана хӀуманах генадовла. ومن أمثلة ذلك, цунна масалш: ترك الزنا كله ووسائله وطرقه. Масалан, зина Ӏаддитар, шадерг, цу тӀе боьдуш болу некъаш Ӏаддитар. وشرب الخمر والغيبة وهكذا, къаркъа малар, гӀийбат, шадерг и дитар. Масалан, зина Ӏаддита аьлча. Ва зина дитар ницкъ кхочуш ца далахь, цу тӀе боьду некъ, и цунна ницкъ ца кхочуш ца, аьлла Ӏайш ю, Ӏайш яц, цунна даьлча хьарам долчохь шадерг дита дезаш ду. مسألة: فإن قيل, олучо аьлча: ما وجه الفرق بين المأمور والمحظور؟ То есть хӀун разница ю хӀинца, АллахӀа де аьлла, ма де аьлла долчу хӀумангахь цу хьокъехь де аьлларг ницкъ кхочург ду, а ма де аьлларг кхузахь ницкъ кхачар хьаха ца дара, и хӀунда ду иштта аьлча? كي تأمر الشريعة بترك المحظور كله وفعل ما قدر عليه من المأمور. То есть шариӀато иштта омар дар разница хӀун ю боху? Хьарам дерг дерриге дита дезаш ду, де аьлларг иза ницкъ кхочуш дан дезаш ду аьлла. الجواب, цуьнан жоп: أن العلماء قد ذكروا عدة أجوبة في هذا المقام. Ӏелимнаха тайп-тайпана масийтта жоп делла хӀокху меттехь. منها, эцу жоьпашах ду: أن امتثال المأمور لا يحصل إلا بعمل. أن امتثال المأمور لا يحصل إلا بعمل. АллахӀ Дала де аьлла долчу хӀуманна муьтӀахь хилар схьа ца хуьлу Ӏамал ярций бай. والعمل قد يقدر عليه وقد لا يقدر عليه. Ӏамал яр цкъа адамийн ницкъ кхочуш там бу, ницкъ ца кхочуш хила там бу. إذ لا بد له من شروط وأسباب. Цу Ӏамалан шен бехкамаш, бахьанаш ма дай. فلذا قيل له, цундела аьлла: افعل ما استطعت على فعله, аьлла. Хьайн ницкъ кхочург де аьлла. أما النهي فإن المطلوب تركه. Амма ма де аьлла долуш долу хӀума, запрет, цигахь вайгара лехнарг хӀун ду, вайгара, вай дан дезаш дерг хӀун ду, вайгара требовать динарг хӀун ду, иза Ӏаддитар ду. والترك هو عدم الفعل. Ӏаддитар бохуш дерг иза действие ца хилар ма дай. فإذا تركه فإنه يستمر على العدم. Цо Ӏаддитчи, и ца хиларан тӀехь дӀавоьдуш ву иза кхидӀа. Хьайгара цхьа действие йина, хьан хуьлуьйтуш ма дац иза, Ӏаддитчхьана даьлла доккху иза кхидӀа хьо дӀавахчхьана. وأيضا, иштта, فإذا فعل شيئا من المحظور فإنه أتى بالمفسدة المترتبة على فعل المحظور. Стага, масалан, хьарам болчух цхьа хӀума дича, цо и хьарамниг дарна схьахуьлуш болу боккха доккха зе тӀедеана цо. لكن ليس كل المفسدة بل جزء منها. Ша долу зе дац, цунах цхьа дакъа ду. لأن المحظور كله مفسدة. ХӀунда аьлча махьзур, хьарам дерг, иза ша дерг зе ду. Иза хьарам долчух цхьа а дакъа ахь дичи, цу зенах цхьа хӀума тӀедеана. مثال ذلك, цунна масал вай аьлча, масалан: لو قلت لك, ас хьоьга аьлча, لا تأكل هذا الخبز, хӀара бепиг ма даа аьлча, فأكلت بعضه, цхьа дерг дийкхахь, ша дерг ца дууш, فإنك تكون أتيت بالمحظور, тӀаккха хьарам дерг диахь. То есть хьоьга ма де аьлла, кхерам тесна долу ма диахь. وأنت مستحق للعقاب. ТӀаккха цундела хьо хьакъ ву хьуна Ӏазап хила. لو قلت لك, ас хьоьга аьлча, كل هذا القرص, хӀара бепиг я хӀара чӀепалг даа аьлча, فأكلت بعضه, цхьа дерг диахь, فإنه يحصل لك مصلحة بقدر ما أكلت. Ас даа аьлчи, хӀара даа аьлла, масалан, цхьа чӀепалг дӀаделли я цхьа хьокхам дӀабелли, ахь цхьаъ, кхузахь ма баа ца бо ас хьоьга, даа аьлла дӀаделли. Кхузахь цхьа дакъа дийахь, тӀаккха иза дааре ахь мел диъна хьаьжжина пайда хьан хилий хьуна. وإن أكلته كله حصلت لك كل المصلحة. Ахь ша дерг кхочуш дичи, йиъчи, ша болу пайда хьан хилий хьуна. Дикка кийра хьал буьзна. Яккха бай тӀе куьйга хьокхуш дӀавижа мегар долуш хьал ду тӀаккха. Иштта, масалан, Ӏибадатехь дерг, ламаз де аьлла хьоьга, Хьайна иза кхочуш дехьа, масалан, дӀахӀоьттина ца дича ваххийна де. Цунах ял хьан хила хьуна цхьа дакъа. Амма дӀа а хӀоьттина дичи, йолла ял хьан хила хьуна. Масалан. مسألة أخرى, кхин масала, ذكر العلماء أن الإنسان إذا أمر بأمر من جهة الشرع فلم يقدر عليه وقدر على بعضه فله أحوال. Ӏелимнаха хьахийна, и шарӀо цхьа хӀума де аьлла омар дича, и дан ницкъ ца кхечи цунна. Ну, цхьадолу дакъа дан ницкъ кхечи цунна. Шадерриг дан ницкъ ца кхечи, ну, цхьа дакъа дан ницкъ кхечи цунна. Иштта меттига цунна тайп-тайпана хьолаш ду. الأولى, дуьххьара долу хьал. أن يكون المقدور عليه ليس مقصودا في نفسه، إنما هو وسيلة إلى المقصود. Иза хьан ницкъ кхочуш долу хӀума хилар ду, иза ша изначальная цель яц иза, но эцу целан тӀе вуьгуш средство ю иза. مثال ذلك, цунна масала: الإنسان مأمور أن يحرك لسانه أثناء قراءة الفاتحة. Адам шега омар дина ду, амма я адаме омар дина ду, цо мотт хьебе аьлла, меттах баккха аьлла, Фатихьа доьшучу хенахь. التي قراءتها واجبة. Иштта Фатихьа ду иза, и дешар ша ваджиб ду, то есть ламазехь. فإن كان الإنسان لا يعرف الفاتحة أصلا. Стагана вообще и Фатихьа девзаш ца хилча. فالصواب, иштта хьолехь, أننا لا نأمره بتحريك لسانه. Вай цуьнга омар дийр дац мотт лебе аьлла. لأن التحريك ليس مقصودا لذاته. И мотт цо меттах баккхар, и мотт двигать бар, иза ша цель и яц цунах. وإنما هو وسيلة محضة إلى القراءة. Мотт меттах баккхар иза средство ю иза к чтению этой Фатихи. То есть, цхьа кхеча вара аьлчи, хӀинца вай Фатихьа доьшучу хенахь ламазехь, и мотт меттах баккха беза, мотт меттах ахь ца баьккхича хьоьга деша ма ца до и. Ахь хьайн дагахь доьшуш дерг иза къираъа лоруш дац. Къираъа хьан мотт меттах болуша, аз долуша дерг ду. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. АллахӀ Дала и Фатихьа деша аьлла кхуьнга ламазехь, масалан. ТӀаккха хӀинца и ламазехь и вайна доьшуш долу Фатихьа, и мотт меттах ца баьккхича деша ма ца лой, ца лой, ца ло. ТӀаккха и мотт ша меттах баккхар, хьебар и яц цель. Цель яц, и средство ю иза. И средстван царна кхочуш хуьлу вай и цель, и Ӏалашо. Амма стагана и Фатихьат вообще хууш дац. Просто дӀа а хӀоьттина, вайца ламаз деш ву иза. Керла бусулба дине веана стаг ву, масалан. Ца хаьа цунна и Фатихьа деша, ца хаьа. Делахь вайца дӀахӀотта лаьа цунна и хьалтахьара, вахьтахьара иза Ӏамадан. Цуьнга Фатихьа деша ца хаьа, мотт мукъане лебе, бохуш, мотт меттах баккха бохуш, и эр дац вай. ХӀунда аьлча иза василат бан яц. مثال آخر, цхьа кхин масал, масалан. الأصلع في الحج أو العمرة. Цхьа кхин масал, масал бохуш, и масал бохуш долу дош ас дукха леладар бахьана долуш, и шозза-кхузза алар хуьлу иза. الأصلع في الحج أو العمرة. الأصلع في الحج أو العمرة. Масалан, месаш йоцуш волу стаг. Хьаж дарехь я Ӏумрат дарехь месаш яц, месаш ваьхьа ерг лысый ву. قرر جماهير العلماء على أنه لا يجب عليه إمرار الموسى على رأسه. Ӏелимнех, дукха болу Ӏелимнеха цара тӀечӀагӀдина, хӀинца коьртахь мас йоцуш волу стага, цунна тӀехь ваджиб дац лезвие хьекхар коьртах. لأنه لما سقط وجوب الأصل, хӀунда аьлча и ваджиб цунна тӀера доьжна хилча, цунна коьртахь мас ма яц, سقط وجوب الفرع والوسيلة. Цунах и средство, цунах хьайолуш ответвление тӀера долуш ду цунна. واستحبه بعضهم. Цхьаболу Ӏелимнаха мустахьаб лаьрра иза. Лысый валахь, коьрта мас ца ялахь, просто тӀехула хьакха. Ну, ваджиб дац. الثانية, шолгӀаниг хӀун ду вай? ШолгӀа долу хьал. Первый хьал дийци вай, шолгӀа долу хьал. Цо элира: فله أحوال аьлла. Масийтта хьал ду цуьнан аьлла. Дуьххьарниг хьахийра вай. ХӀинца шолгӀа долу хьал, ما وجب تبعا لغيره. ШолгӀа хьал хьенан хьал ду? Мича хӀуманан хьал ду шолгӀаниг? То есть хьоьга шариӀат агӀор цхьа хӀума де аьлла омра дина, цхьадолчу хӀуманна тӀехь ницкъ ца кхаьчча, цхьа дегахь ницкъ кхаьчча. Первый хьал дийци вай муха хили. ХӀинца шолгӀа долу хьал, ما وجب تبعا لغيره. Ваджиб хилларг ду кхечунна тӀаьхьадазарна. وهذا على قسمين. Я кхечунца хӀоттаделла хиларна ала мегар ду. Иза шин декъе декъалуш ду тоже. ما كان وجوبه احتياطا. Шен ваджиб иза ихтиятан, то есть дича дика долчу агӀор хилларг ду. مثلا، مثل غسل رأس المرفق أثناء الوضوء. ХӀара гола вай сетташ йолу меттиг, мирфакъ олу цунах. Иза и юьхьиг цунна йилар, ламаз оьцучу хенахь, иза ваджиб ду, масалан. فلو أن إنسانا قطعت يده من المرفق. И гола сеттачу меттера, я гола йолчу меттера цунна куьг дӀадеккхи-кх. وبقي رأس العضد. Цунна именно и мышца йолу меттиг йисйи-кх цунна и корта. فالصواب أنه لا يجب أن يغسل رأس العضد. Цо и именно и корта болу меттиг, корта болу хӀун ду, то есть цунна и мышцы начало иза йилар цунна ваджиб дац. لأنه كان واجبا احتياطا. Иза ихтиятан ваджиб дара иза, дича дика долуш. فلما سقط المحتاط له سقط. Цундела шех ша дан дезаш дерг, цо ихтият хила дезаш долу хӀума цунна тӀера даьлчи, тӀера даьлла иза. ما وجب على جهة التكميل للمأمور. ما وجب على جهة التكميل للمأمور. Иза кхочушдар, дополнить дар, дуьззина хилар бахьана долуш. Дополнять деш. Эцу агӀор ваджиб хила долуш долу хӀума. مثل رمي الجمار, тӀулгаш кхоссаре тера хьаж дечехь. والمبيت بمنى الليالي الثلاث, Минагахь кхо буьйса яккхаре санна Мина олучу меттехь. فلو فات الإنسان الوقوف بعرفة, Ӏарафатехь, масалан, стеган, и Ӏарафатехь латтар цунна дӀадаьлча, فإنه لا يلزمه الذهاب إلى منى ورمي الجمار وغير ذلك. Цу стеган тӀехь дац Ӏарафат дӀадаьлчи хьаж дац, الحج عرفة аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу стеган тӀехь дац Мина вахана юха цигахь тӀулгаш кхийсина, кхидӀа долу хӀуманаш леладан, لأنه فات الحج. لأنه لما فات الحج فاتت عليه لواحقه. Хьаж цунна юкъара даьлчи, цунах тӀекхуьуш долу хӀума, я цунца доьзна долу хӀума дӀадаьлла. الثالثة, кхоалгӀаниг. ما هو, кхоалгӀаниг хӀун ду хӀара? КхоалгӀа долу хьал. ما هو جزء من العبادة وليس عبادة في نفسه. Иза Ӏибадатах цхьа дакъа ду иза, но ша дегги Ӏибадат дац иза. Или ша Ӏибадат дац иза. مثال ذلك الصوم إلى الظهر أو العصر يقدر عليه إنسان. Масалан, марха кхабар делкъа ламаз хан хиллалц, я малхбуза ламаз хан хиллалц. И марха кхаба ницкъ кхочуш цунна. لكنه لا يستطيع الإمساك إلى المغرب. Делахь а, и хӀума ца юуш, хи ца молуш, Ӏа ца ло иза маьркӀажа ламаз хан тӀекхаччалц. فلا يؤمر بذلك. Цуьнга омра дийр дац, иштта кхаба бохуш. Хьан ницкъ ма кхочий, делкъа ламаз хан хиллалц кхаба бохуш. ХӀан-хӀа. لأنه إنما يصح إذا ضم مع غيره. ХӀунда аьлча марха иза кхечунна тӀедаьхьча боху, то есть хӀун ду, и хан полностью Ӏа хилчи, тӀаккха действительно хуьлуш ду иза. وهو الصيام من الفجر. Иза Ӏуьйранна малхбуза ламаз хан тӀекхаччалц. Аьлча маьркӀажа ламаз хан тӀекхаччалц. الرابعة, доьалгӀа долу хьал, ما هو جزء عبادة وهو عبادة في نفسه. Иза Ӏибадатах цхьа дакъа ду иза, ша Ӏибадат а ду иза. وهذا الذي يحمل عليه كلام الناظم في هذه القاعدة وتقدمت أمثلتها. ХӀара Назимин къамел, эцу тӀехь хӀуш ду, хӀокху правила, хӀокху бахьанан тӀехь хӀуш ду иза, хӀокху къамелан тӀехь хӀуш ду иза. Именно Ӏибадатах цхьа дакъа а долуш, ша Ӏибадат долуш долу хӀума. И ду вай байтехь хьахийнарг, цо кхочушдан дезаш дерг, цу стага кхочушдан дезаш дерг. ويفعل البعض من المأمور إن شق فعل سائر المأمور бохуш дерг. وتقدمت أمثلتها, цуьнан масалш дийцира вай лакхахь. فائدة: قال العلماء, Ӏелам наха баха: حديث أبي هريرة المتقدم, мутакъаддим хьадис бохучун сифат ду. Хьадис Абу ХӀурайрате идафат дарца маърифа хилла, цундела сифа маърифа ду. Абу ХӀурайрато дийцина долу хьадис: فإذا نهيتكم عن شيء، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ас шуьга цхьа хӀума ма де аьлчи, эцу хӀуманах гена довла. وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Ас шуьга цхьа хӀума де аьлчи, омар дичи де аьлла, эцу хӀуманах шайн ницкъ кхоччург де. دليل, хӀинца хӀара хьадис далил ду, على أن ما سكت عنه الشارع فهو مباح. ШариӀ шен хьокъехь сецна Ӏийнарг иза мубахь ду. Иза я де, я ма де аьлла хьахийна доцург. قال ابن القيم, Ибн Къаййимас баха: فتضمن هذا الحديث أن ما أمر به أمر إيجاب فهو واجب. ХӀокху хьадисо чулаьцна тӀенисдо ала мегар ду, хӀокху хьадисо чулаьцна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлларг я шарӀо де аьлларг важиб деш, иза важиб ду. وما نهى عنه فهو حرام. Ма де аьлларг, запрет динарг, иза хьарам ду. То есть, цхьа кхин къарина тӀеэцна, иза карахӀате доккхуш дац. وما سكت عنه فهو عفو مباح. Амма хьахийна доцург, я де, я ма де аьлла, иза мубахь ду. واعلم وفقك الله. Цхьаболчара Ӏафв олу цунах, цхьаболчара мубахь олу цунах. Иштта мегаш ду. واعلم, хаалахь, وفقك الله, АллахӀа тавфикъ лойла хьуна, أن هذا الأمر المذكور في هذا البيت, хӀинца хӀара хӀокху байтехь хьахийна долу хӀара дакъа, хӀара болх, يدرجه أهل القواعد تحت قاعدة يعبرون عنها بقولهم, Ӏелам наха, къаваӀид Ӏелам наха, то есть усулийюнаш, тӀаккха фикъхӀ, фукъахӀаш цара, под этот правило юкъадохуьйту хӀара къамел. Хьо правило: الميسور لا يسقط، или لا يسقط بالمعسور، لا يسقط بالمعسور. Дан ницкъ кхочуш долу дай хӀума, иза дан ницкъ ца кхочуш долу хала хӀуманца тӀера долуш дац аьлла. ومعناها, цуьнан маьӀна хӀун ду: أن الأمر الذي يستطيع المكلف فعله وهو يسير عليه. ТӀаккха иштта долу хӀума ницкъ кхочуш, мукаллафе кхочушдан, иза цунна дан кхочушдан атта а ду, لا يسقط, цунна тӀера ца долу иза, بما شق فعله عليه أو عسر. Цунна и дан хала долуш долу хӀума бахьана долуш. قال السيوطي, Суютис баха: وفروعها كثيرة. Эцу правилин фуруӀаш чӀогӀа дукха ю. منها, церах ю-кх: إذا كان مقطوع بعض الأطراف، или بعض الأطراف. Сеган цхьадолу, масала, меженаш яьхна валахь, дегӀан меженаш. يجب غسل الباقي جزما. Цунна тӀаьхьа ду буха йисина меженаш йила. ومنها القادر على بعض السترة. Иштта цу фуруӀашах ду, стаг, масалан, цхьадолу шен Ӏаврат дӀахьулдан ницкъ кхочу цунна. يستتر به или يستر به القدر الممكن جزما. Цо эцу шен ницкъ кхочуш долу хӀума дӀахьулдийр ду, جزما, то есть чӀагӀдина долуш. Масалан, стеган верзина ваьккхина, масалан, набахти чохь ву, я цхьа муха хӀуманаш лачкъийна арахь ву. Цунна карийча шен цхьадолу Ӏаврат дӀакъовлар ду цо иза. КхидӀа долу Ӏаврат цунна гуш далахь, шен ницкъ кхочург дийр ду цо. ومنها, иштта цунах ду, эцу фуруӀашах: القادر على بعض الفاتحة يأتي به بلا خلاف. Цхьадолу Фатихьатах цхьа дакъа, Цхьа дакъа деша ницкъ кхочуш верг, и доьшур ду цо, без разногласий. ومنها, цу фуруӀашах ду, إذا كان محدثا وعليه نجاسة, стеган ламаз карахь дац, нажасат а ю цунна тӀехь. Ми бедар тӀехь ялахь муха. ولم يجد إلا ما يكفي أحدهما. Цунна кара а ца дий, царах цхьаъ бен кхочуш хир доцуш. Я ламаз эца деза цо, хи ду цунна карийнарг. Я ламаз эца деза цо цу хица, я и нажасат дӀаяккха еза цо. Ну, и шиъ цхьаьна далур долуш дац, кӀезиг ду хи. ТӀаккха хӀун дан деза цо иштта хьолехь? عليه غسل النجاسة قطعا. Цо нажасат дӀайоккхур ю боху. ومنها, иштта цунах ду, иза фуруӀашах ду, لو عجز عن الركوع والسجود دون القيام, стаге рукуӀ, сужуд ца дало, دون القيام, то есть дӀахӀоттало иза, дӀахӀоттавалар доцуш. ДӀа ма хӀоттало иза, но рукуӀ, сужуд ца дало цуьнга. لزمه, и дӀахӀоттар тӀехь ду цунна, بلا خلاف عندنا. Без разногласий у нас боху. ТӀаккха عندنا аьлчи, хьахетарехь ШафиӀи мазхӀаб хила а там бу цо дуьйцуш дерг. والله أعلم. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.